Yazi uma wathola enye intombi ukade uthenga kulabantu laba bobabili sekunenkinga. Njobe ngazuthi labantu laba abekho right inhlobo awukho happy ngabo uyobe sowubona izinto ezingekho ngoba uzobe usuthatha uthando lomunye umuntu. Ngisho kanjalo ngoba mina ngikwazile la emjolweni la wethu soyithu. Inkinga yenu nina ingane ukuthi niba nepressure yabantu nalo social media yenu iyona le ninikeza inkinga ngoba nithi niphile impilo nibuye niphilele nansi indaba nje ukuthi ngingene kakhulu endabeni esikaMpumelelo. Zukwane esenamanye ama-girlfriend ngizobe sengithi indaba ngcono kona nje bazidecide bona ngoba futhi vele ngamtshela ukuthi hayi bazomhera kuzophela intiyezi ngiyakutshela-ke. Oh, andithandi ngoShibase Bethunani uyahlaselwa ngoku ngabantu ngenxa yento eyenzekayo phakathi konyana wakhe uMpumelelo kunye nomama wabantwana bakhe uVuyokazi. Molweni indanamkela kuMamgobhozi TV. Sonke ke ndiqinisekile uba sesazi uba kwenzeka ntoni uVuyokazi Nciweni ubeyolotyolwa uhlukene noMpumelelo Mseleku. Then ke uMayeni umama kaMpumelelo uye wafaka ke ii-pictures on Instagram. Then abantu ke phansi kwala reel yakhe bayi-reel bafaka ii-comments wethu ezingatshongo khona. Ukhona ote wathi amathumbu akhe abolile okanye ubole amathumbu. Waphendula ke na ke uMayeni uba hayi xa wena ubona ngolo hlobo kulungile kodwa ke umntanam yena uyohlala engumntanam noba kwenzeka ntoni. Umntana awuna-control of indlela azawuthi turn out ngayo and akakho mgqomo womntana awukwazi umlahla ndawo. Yena ke elo hlobo ambona ngalo umntanakhe kulilo ke kodwa ke kuye uyawuhlala engumntanakhe. Kwakhona ke nabade bathi uMpumelelo andazi noba une-special needs. Waphendula kuMayeni esithi hayi kodwa bekufanele uba leyo into angadange wayibhala ngoba ke naye usezazibonela mhlambi kwabakhe ke abantwana. Hayi ziyakhubekisa ezinto Bethunani ekubeni koba uMayeni kwasekuqaleni zange abe kanti uyazixhasa into zikaMpumelelo. Oko wayemile ngokuba uyambona uMpumelelo uba akakabikho matured makakhe akhule. uMpumelelo woyiswa kuphekela izinja zininzi izinto ahlahlale ezibala throughout the show eziminor esithi ziyabonakalisa uba uMpumelelo akekho ready for uba angaqalisa umzi wakhe yena benamakhosikazi. Then ke kuthiwe naxa kuthethwa ke ngezinto besimvile nakulast season xa uMpumelelo sithi ufuna uthatha i-virgin wathi uMayeni hayibo njani kaloku ekubeni koba umithise abantwana babantu ufuna uthi gqi ngomntu omtsha ube sowumenza umamkhulu. Naxa kuthiwa ke ukuzawulotyolwa wathi uMayeni uba kuyalotyolwa hayi makhe kuqalwe ngaba sibaziyo. Senditsho uba nothi nakanye sikhe sambona ingathi uthatha icala likaMpumelelo kuyo yonke le nto. Kwale break up into niyayibona phofu uba uMayeni wayibona nanku ethetha nabo kwi-seasons ezingaphambili le nto kungekabikho kwa ootirelo. uMpumelelo esenonompumelelo noVuyokazi kusekutsha wachaza uba Mpumelelo sana ungangxameli izinto zizawutshintsha usezawudibana naye even nomnye umntu aba babelizothe ibe ngathi zange. Nanku ngoku wahlukana noMpumelelo nanku wahlukana noVuyokazi usishiyeke notirelo ke ngoku utirelo ke phofu ngoku wayefika yena wayengu-girlfriend number 4 kodwa as far as we know nguye yedwa ngokumntu ashiyeke naye. Kodwa ke knowing uMpumelelo ndiqinisekile uba unawo ke amanye amantombazana but ke sakhabe sisithi intombazana eyaziwayo publicly. Hayi Bethunani kodwa simdlela indlala uMayeni noko ngezi zinto zimbi sizithethayo kuye ekubeni koba season na season oko simbukele consistent ngento eyi-1 uba yena akafuna uyingena kakhulu into kaMpumelelo ngoba uyambona uMpumelelo ufuze utatakhe ade atsho athi uyambona uba ugangile njengotatakhe. Khanikhe nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Mamgobhozi yanibona kwividiyo elandelayo. Bye.